Jɛn dɔ̱ŋ bä ni nyɔk ba ŋuɔk. An ci bi kuɔn guic a wä jɛn dɔ̱ŋ. So mɛn go̱o̱r lar ɛ tɛ luɛt dee wä rat. Pi kuay kaŋ rial. Mi ji̱n rum kɛ kaŋ kɛ gat mɛ gatdä. Kuay kaŋ ɛ captain dä jɛn ŋi̱i̱c kɛ ja̱th kä thil i̱ wulä kä ti wi̱i̱ ɛ dee a ja̱th ni ji̱dɛ. So in case jɛn tɛ luɛt mi nhiam kɛ rɔɔdɛ jɛn bi rɛm cin kɛ. Yes, right. Puɔ̱n dɛr wät min go̱o̱rä bä lar. Ala ni dara wä bä ti ci rot ɛn mɛk tɔni. Ɛn thil lɔcdä kɛ kui̱ Kuay Kaŋ rial kä rɔɔdɛ ɛ captain dä. Ci ni yiëk na kä ɛn wɛɛr ci ni yiëk kä kɔn kä thil. Yes, a jɛn thok ni min guut ɛ kä thok ɛ ɛn kɔr ni ka thok. A ji̱ lɛni bi a jɛn ni rɛ da̱a̱n ni thok ni kam ni ma yɛ kɛ jɛ. A nyawur ni wä wundun. So mi te riɛn te na wut wut wundun. Bä mɛn cop piri yɔ bä wut bä kulɛ kuɛn. Ɛ ley mi duut bä. Ca tuɔɔk kä nɛnɛ yɔt kä bä ma gat ma car kä nɛnɛ dee ŋa̱c ɣöö nɛnɛ. Kuɛn kɛ nyɛ däman bi telephone cɛ kɛn. Cɛ wä rɛc. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk bä. So ta̱a̱ banɛ ɣöö kä nɛnɛ banɛ ti̱i̱ mi dɔ̱diɛn. Ji̱ tuaari banɛ kulɛ ban wä rɛy ri̱i̱n ni kɔn kiɛ ti kɔn ti ŋuan ti ŋuan ti te jɔk ti ni̱i̱p kɔn. Cɛ tuɔɔk kä nɛnɛ wëë pɛn pa biey yɔw wä pa biey 30.